Just imagine goro, adamottun ei ai ikko ikko step-ot onek obstacle aro problem face gorana, se poreyo international stage-ot jenei represent gorana, champion aro role model ona, siyen hono sadharon hoda noi. Ei video-bot ami sebonge ama Changma jado tinno inspiring Changma footballer aro rising iconic role model Miss Rituparna Chakma, Miss Monica Chakma aro Miss Rupna Chakma. Ibot sebonge aro seppo honna aro homole baneyon, India Women's Football Team-o hoi pola jitte, tara tinjone hene ama Changma jado manosikotani bodole don, especially recently championship tournament-o darai. Aro hene ama Changma youth-tun tarattun siginei nijo passion-an follow gora jai. Ei video-bot aro ami balokkani janibar sebong. Toma idu mui full research-oi ei video-bo turun di icchong. Hojoli thebo ei video-bo puro sebar. Bej deri no gurinei, as always, ejo suruttun dhurinei suru guri. তার মতো ছিল সেটা তহুরা। ঋতুপর্ণা চাকমা সরাসরি পোস্টে। Huji oyong mui, bekkunor lai huji odong mor. Eta champion oye goi, godo barot o oye. Duye ek ek gol oye. Ta mui bojoman huji oyong. Ei South Asian Football Federation tournament-o ei 2024 salot start oyede olode 17 October-ottun dhuri 30 October song Kathmandu, Nepal-o idu. Ei seppo olode establish oyede 27 bojor age 1997-ot. 1997-ot founding member elakke olode Bangladesh, India, Maldives, Nepal, Pakistan aro Sri Lanka. Ei organization-o motto-bo olode Unity in Strength aro football-an South Asia promote, develop aro enhance guribatte. Bhutan-eyo 2000-ot ibot te include oye. Ikke bortomane sattan deje participate gore. Ei sattan dejo population olode over 1.85 billion agon. Goda world population-ot represent gorede olode around 21%. South Asia-t olode ibe ekko famous championship tournament. Ibe olode prottek 2 bojore ek polla oi. Ibot India Women National Football Team-oyo SAFF Women Championship-ot pach polla jitte. Janye 2010, 12, 14, 16 aro 2019-ot. India Women National Football Team-o pach polla jidinei history create gojje. One of the successful team gurinei emerge oye. Ibot Bangladesh-e ei polla ole dui polla jidilo, 2022 salot ek polla aro ei pollabot ek polla jitte. 2022-ot o Miss Rituparna Chakma, Monica Chakma aro Rupna Chakma dagiyo dangor role play gocchon Bangladeshore bego first SAFF Women Championship trophy bo jidode. But ei pollabot bej guri tara highlight oyon. Ajole tara bishoye study gurinei onek hobor paji. Tarar tino jono football career journey hono easy no elo. Humble background-ottun enei limited resource peneyo aro personal problem peneyo tara ikke Bangladeshot aro ama Changma jado bidire iconic role model oi jeyondoi. Ibot ami Miss Rituparna Chakma bishoy hoyekkani hoda sebong. 2015 salot ta bappo cancer onei muri jeyegoi. Se pore 2022 salot tar bebo electricity shock gora henei teyo muri jeyegoi. Se pore te onek mentally disturb oye. Settun te bounce back gocche. Nijo passion-an aro skill-anore bichchej gurinei. Ikke te Bangladeshor aro jador ekko role model oye. Particularly ei championship tournament-ot Miss Rituparna Chakma bej guri highlighted aro internet sensation oye. Janye Nepal, Bangladesh aro India Changma jado bidire. Ei puro tournament-ot tar dumrona speed-an doi, skill-an aro net crossing, left flank-ano darai goda tournament-ot outstanding performance dinei goda audience-uno attention-an ta indi attract gocche. Ei darai tare most valuable player bo boi boiyo tare don. Miss Monica Chakmar tar olode sigonottun dhuri onek interest elo football-ot. Ekkan newspaper ollade peyonge te ta area bot morottun doiyo te football hara hilido siyon olokke. Hintu tar bappo seni honodin gom no pedo. Initially te ta bappo honodin support no gotto tare. But te jokke ekkan tournament-ot game hilelloi sekke ta bappo diginei sittun dhuri te continue support gore. Miss Monica Chakmar contribution puri pelebar nei. Jokke Bangladesh women football team-o hard time face gore, sekke te always try gotto team-ore sittun bounce back guribar. Tar contribution-o darai onek match Bangladesh-o favor-e ani di. Ei darayo final-ot lome degoi. Teyo tar defensive ability-ganor darai Bangladeshore championship aro ek polla baneye. Ase. Miss Rupna Chakmaro hono easy no elo ei football career-anot. Te jonom obar agendi ta bappoyo muri jeyegoi. Remote area-tun ene performance gorana aro international platform-ot jenei continue nijo team-otte contribution gorana, nijo personal hardship teneyo manyotte iyan impossible oi pare, but Miss Rupnatte hono impossible noi. Miss Rupna Chakmayo te onek barrier bangi jenei agbari jeyegoi. Ago tournament-o dokke gurinei ei tournament-ot do ta remarkable consistency aro reliability showcase gurinei ei pola do te best goalkeeper award peye. That mean te dui pola pelo 2022 salot aro recently 30 October 2024-ot. Tara hana ekke tara talent-ani showcase gurinei, especially ama Changma youth-unore influence aro mindset-un bodolei don. Tara tinojone ekke amar jador manuchunore onek lesson segeyon. Tara ibot segeyon de hi, jinganit hard time teleyo judi passion-an follow gora jai, sekke sooner or later hamakkai goal-o achieve guri pare. Traditionally ama Changma jador manuchun do onno jador manuchun dokke bej guri priority don stable job pebatte, especially sorkari saguri. Ene do sorkari saguri enot dega jai de secure path, financial stability thai, plus ekke ama jatto sorkari sagurigan doi man sommanot don. Aro ekke ama jatto manuchchuno idu ekke mindset-ot buji jeyegoi, dimakkot enne guri buji jeyegoi, successful ortho olode sorkari saguri. Iben ek prokar symbol of successful status oi jeyegoi. But ama Changmauno mentality ani bodolana onek dorkar age. There is no doubt sorkari saguriyan onek sujug subide de. But sorkari saguriyano alabayo onek career age. Seniyo amar explore gorana dorkar. Ikko jat hene truly develop oi aro agbare. Jokke manuchun diverse path follow guribak nijor talent, skill aro passion ano onusare, sekke te ekko develop community oide. Judi bana sorkari saguriyano picchendi dumuri dumuri thele, sekke ami agbari nw paribong. Sorkari saguri gorana siyan hono harap noi. Nijo life-ot stability do pai, but hono innovation, creativity no thai. Innovation, creativity, adaptability ejede olode dusra dusra field-ottun. Janye art, sport, entrepreneurship, businesses, science aro technology-tun. Judi ei field-unot explore gorle sokke te ikko jat puro develop oide. Ekkan hoda monot ragana dorkar, ama jattottun nijo interest-o bishoy career-ani banana dorkar. Bana manye bile sorkari saguri gotton, muiyo gurim boi, siyeno picchendi dumurile definitely siyot do sorkari saguri pei jebegoi, but semba huji no tebe, jettoman huji tui to passion-an follow guri gurai career banei parot, ei sibettun pebe. Sene nijo passion aro interest-an follow gorana onek dorkar age. Tara tinojono story onek inspiring. Ero personal hardship teneyo tara life-ot tara je bounce back gocchon. Enne guri bounce back gorana siyeni real athlete-o sign. Tara olode challenge-ani opportunity-ndi bodole don. Video bo dol pele hamakkai like, comment, share aro channel hamakkai subscribe guri gura toyo, jene nuo video dalongo bego alotte tumi sebo para. Lastly hombe juju aro bekkunore patturutu.